Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baade aijja ar kessú hotá hoitó aiccí de, aijja 29 tarík Septemboror 2025, 26 golér gaitiriya. Te edin ekkán video funilam de Min Aung Hlaing gel. Te video yián mazé Min Aung Hlaing giya añáráre ódode Musolim dhaker. Yián ende Musolim dhaker de yián hók hotá. Montor añárar ekkán Musolim baade ekkán lokob asé. Añára Musolman honottót bonni óilam. Baade añárar uore nam yián kiyólla fíçi óiye de, Ruáingga hoó de yián. Yiánor itihas nuaníyore zodi se, Min Aung Hlaing giya añárar nam manore zodi se e hát bodol goittó saádde óile, yián Min Aung Hlaing giyar ekkán niyai ham no. Yián añí Min Aung Hlaing giyare hás gorí de asé de zanai dir. Tui uggúa ehón daittor mazé asós. Tarfore tui añárar nam man loiyaré kélona no banais. Añárar nam manore kélona no banais, ó bái. Tui uggúa military general, tui uggúa cíkkata manúic, zuggota manúic. Toi toré cíkkata de, tor zuggotar mazé tui borhot faibi de, kamiyabi tái faribi de. Ze cómot aibáre 75 bosór mula Arkanor midiyanottu loraibálla buli de asé de, Arkanor midiyan hábilibálla buli saiyé. E cómot ibár de asé de befokké zaiyóre, ibár nam manore de asé de kélona no banais, forai no banais. Tottú tor izzot, tor kamiyabi raitó mon tar dóile, toré añí de asé de onurut gorír, tor hañsé riport zanai dir, riport gorír, tui de asé de Ruáinggar nam man loiyaré Musolim dhakor osubida nai, Musolim cómot ai osubida nai. Musolim baade añárar ekkán alop, añárar ekkán lokob failam de, añárar de asé de ham loi, añárar baade Arkanor zobinot tága loi, añárar de asé de torika loi, añárar ekkán ham goijjílam de hamor notija loiyaré añárar ekkán lokob asé. Nam oza ekkán, añárar Musolim baade ekkán, añárar Musolimor namor mazé ekkán de asé de añára ekkán mojjada failam, hádiya failam, yián óilde Ruáingga. E Ruáingga ibár age de asé de Ruáingga ibá ki accíl de yián Allah zane, ibá itihas gaçíle niyalai, niyalai, niyalai taro. Tonton añára uggúa Ruáingga bonilam de yián ekkán itihas. Añárar de asé de akéri zomana Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyaittú zonor fore 300 bosór baade naki añára 400 bosór baade lokob yián failam añára. Toi yián de asé de añárar ziyán niki Ruáingga asé, yiánoré bibbanto no goris. Baade añí Cinar de Raciyar president ore hoóir, baade añárar nam man loiyaré honikiyóre añzaibálla de asé de onora saájjo modot no goríba buli acá gorír. Kiyólla añárar cómot aibáre de asé de itará Arkanottú hótom goríbálla sair. Allattú mone óiye añáráre Arkanor mazé raibálla. Te tolla añára honó ziranor ducmon bointo no sai. Añára hár uggúa ziranor, hár uggúa insanor dustó bointo sai. Mok bagi uwá baade. Zibá Mok bagi terrorist asé, híba baade añára de asé de fura añára ziran ókkol loiyaré, añára fura Myanmar adde Arkanor cómot ai zedún insan ókkol asé, hítarar loiyaré añára dustidari goittó sai, añára de ducmon bointo no sai. Hétolla de asé de hár uggúa Ecia mohadecor mazé zedún, Arob dola loti loi, ore Iran loti loi, Uttor Koriya, Japan, Thailand, baade Dohín Koriya, Bangladec, India, baade beggílin añárar de asé de, nam manore de asé de, honikiye de asé de, itihasottú fusi dibálla cesta no goríba. Ar honó cómot aire de asé de añárar nam manore añzaibálla buli onora saájjo modot no goríba. Onora antóile ehón de asé de zettór mazé ekkán de asé de digital ottó aiccé. Onora añárar nam man hoóñtte añára de asé de hádiya failam de, añárar nam man hoóñtte añárar uore de asé de, nam yián boiccíl de, nam yián kiyólla failam de, tuáñra itihas gañçiyóre soó antóile, añárar nam manore de asé, añára Musolim de Musolim, añára Ruáingga Musolim. Añárar nam manore añzaibálla sail de Moge. Neuáingaye kanun banaiyóre, Mog diyóre, baade añáráre kanunor uore fit goríyóre, añárar nam manore añzaibálla sail. Ya Bormar militariye za buijjé yián targán te buijjé. Yá baade añárar nam manore de asé de, tará maze maze de asé de gala félto sa. Ruáingga musolin zibá asé, ítara musolin hoó, Ruáingga gán gala felaitó sa. Faida no óibo. Ebbe fura ziran ókkol beggún miliyóre zodi añáráre hótom goittó sódde óile, uore Arcór mazé zibá asé, ibá zodi añárar nam manóre hótom no gorédde óile, añára Ruáingga musolin ibáre zodi se uoror Arcór mazé zibá boóiriye Alemul Gaib, híbar torfóttu zodi añáráre hótom no gorédde óile, fura de asé de Eciya mohadecor somfota beggún miliyóre hótom goittó sódde óile, incáallah, Allar kosóm, tuáñra de asé de añáráre hótom gorí no faribá, yián de asé de Allar uore biccác asé. Toi hé dun de asé de lamba suça no gorí, añárar nam mane ki, yián ki halla fuñzo óiye de né? Añárar nam man Ruáingga Lumiyo, Ruáingga Musolin, añáráre de asé de nam man dhaki de yián ki fuñzo óiye de né? Yián ki hottón de asé de luwá óiye de né? Naki therangari óiye de né? Yián ekkán biman óiye de né? No, yián beci uzon jinis no. Yián ekkán añárar nam. Ebbe hálka zubane dóri faror. Hone yián fuñza hañdar loi ar engori dóra foredde no. Hone hoitto hoctho adde, zilloti adde, beizzoti buk gorí ore hone añárar nam manore zikir gora foredde no. Añárar nam man yián de asé de añárar bout dirir nam. Yián de asé de, onora de asé de, añárar nam manore bibbanto no goijjó. Onorar loi añára hono ektelaf nai. Añára Banacciyar Mog bagi uggwar loi ektelaf de. Kiyólla ítara añárare 75 bosór mola fitte, añára tarare no fiçi. Añára tarare no fiçi, no fiçi. Tará añáráre fitte de. Tará añáráre zulum goijjé, añára taráre rahám goijjí. Añára ehón de asé de átiyar dóri baade yó, honó uggúa Moge hoói no faribó de, uggúa de asé de fúlor suar bari maijjé buli. Honó Mogoré de asé de sukór kundi saiyé buli honíkka hoói no faribó, Mog bagi uggúa baade. Étolla aññí de asé de fura Eciya mohadecor somfota ókkol zedún asé beggúnor hañsé onurot gorí, Allar waste añárar nam man loiyaré onorá bibbanto no goríba. Baade górot dóriyan onorár kuwal ekkán fítana óibo de. Te fítana kiyólla goittám, fítana hótom gorí faridde zagar mazé fítana kiyólla baráitam. Te añáráttu de asé de beggún fuk Eciyar de asé de somfota zedún asé, ítara zodi se sóiyi torika anoré manot dóile, sóiyi ekkán nezam manot dóile, sóiyi bisargán gorot dóile, Mog bagi hoó diba, Arkanor de Myanmaror ki diyan tuáñra só, taráre zar zar decór mazé taráre zaito hoó, tará ze decóttu aiccé, é decót zaito hoó, hoijja kerengal fúrai giyé goi. Ar hoijja no óibo. Te étolla añárar nam manoré de asé de Miya Ollaingare hoóir, beci ehón Miya Ollaingare átor mazé zimma asé, añárar nam man loiyaré kelona no banais, añárar nam man de asé tui Ruáingga Musolin buli hoiyaré estemal gor. Fítanare cúñço, cúñçottu de asé de hótom goríbolla soódde óile yián beci asan óibo. Fura Arkanor adde Myanmaror somfotailla Ruáingga Musolin ibár de asé de nam manoré zikir goron mani fítanare de asé de dhoóñr óito no don. Mocakilore dhoóñr óito no don. Héndilla de asé de laráire de asé de dhoóñr no goron. Mohámot tora gorí óre de asé de añárar nam manoré de asé de añzáibolla cesta no goron. Fíyasanare de asé de no baron. Fíyasanare cúñço zaite hótom gorí felon. Te étolla tuáñra de asé de duniyar kanun motab, duniyar lo motab, añára uggúa insán hísabe añára Ruáingga Musolin zettór mazé añára Ruáinggar nam man loiyaré tuáñra de asé de kelona no banaiyó, yiánore añzáibolla cesta no goijjó. Añár onurot eddúr, Mog bagi ó, añára de asé de Mog bagir loi mukabela gorír. Honó uggúa de asé de Arkanor somfotai adde Myanmaror somfotai, honó uggúa sibilinore, honó uggúa somfotaire añára honó ek dóronor zulum goijjí né tuáñra só, tuáñra dehái faron né só, dehái no faribá, no goríyo. Añára 9 October lóti átiyar dóri lóti, añára banar ducmon uore maijjí de, zibá ducmone de asé de añáráre zalimi goijjé, híbare maijjí de, híbar mukabelat así. Sármettú híbar mukabelat táikkum de, hár uggúa somfotai añárálla nirafot, añáráre yó hár uggúa somfotaiye nirafot goríyore rakó. Añára zendilla hár uggúa somfotailla nirafot, añáráre yó tuáñra nirafot rakó. Mog bagi uggúa baade. Mog bagi uggúa baade Ruáinggare onorá nirafot diyan, onorá ekin goró, ereda goró. Añárálla yó hár uggúa somfotai nirafot. Honó uggúa somfotaire añára 9 October lóti aijja 8-9 bosór guzori zargói de, uggúa fúlor suwal bari no mari, añára todde guli mari, uggúa fúlor suwal bari no mari. Honó ekkán tó solafirar mazé baza no di. Añára nize baza goijjí, bazat foijjí, añára nize mosibot búk goijjí, añára sáza búk goijjí, toóu uggúa fura Myanmar adde Arkanor cómfotaire añára átiyar dóri loti, añára uggúa cómfotaire honó ek dóronor zulum añárar átottú añára faito no di, añára solafirottú añára faito no di. Incáallah, muúmikká yó añára zetókkal Arkanor mazé así, etókkal de asé de fura cómfotailla añára héndilla nirafot tákiyum. Honó uggúa cómfotai de asé de bekusúri añárar átor mazé ocánti faiba de yían tuáñra dilor mazé erada no goijjó, tuáñra yían ekin no goijjó. Incáallah, fottí uggúa cómfotai Ruáingar átor mazé nirafot táibo. Abdullah bái ekkán video ainné, yían óito fare, refugee mazé meeting ibá goijjé. Tañí de asé de uggúa fua, olfo boiccá fua. Tañí lekáfora goijjé fua. Zeini fua, berini fua. Toi ibá kessú de asé de Kuran ayat foijjé. Kuran ayator mazé bec kom honó mikkáttú no, alhamdulillah, hók hotá hoiyé. Uggúa Kuran ayator mazé Allar nobir etaat goittó hoiyé. Allar nobir etaat óile zodi tuáñra bibbanto goródde óile, tanaza hoiyé, tanaza hoiyé de mani ektelaf goró. Ín goródde óile tuáñra nakam óiba. Kuran ayat beggún sorasori foijjé, hoiyé, baade hádisor maiddome hoiyé. Baade Umar bin Abdul Azizor ekkán wakiya yó hoiyé. Umar bin Abdul Aziz accíl de ekkuwa óde hásti, tobe tabinor bútottu, tabinor bútottu, tabinor bútottu accíl, tañí de asé de hádis ókkolore koul goijjé. Híkka zane forer. Te ibáye ekkán sualor mazé atikka de asé de, hotá de asé de, gam guru forikka, zalfán gori hoiyóre baade maf saá lagi. Behábille jomiya ettefak óito hoiyé diya. Toi ibá mottobitin maf saá de hoóde, onora hoóde, añí ehón gam gurubor uzu giyé buli mone goríbo Allah. Añáttu gurubor maiddome honó hotá de asé de ki nái? Ektelaf nái. Ze ze gurub goríba goró, honó ektelaf nái. Añí manúic, ibá cíkkito manúic, belini manúic. Te ibáye hoódde ki, akérittu añí hotáttu zodi honó ekkán gollot sollot óiye de, añí maf sai. Añára Ruáingga hísabe añára maf di faijjum. One ziyán gollot goijjé, yían Allattú baade ar honíkkattú maf sai no faribá. Fura duniyair Ruáingga beggúne maf dile dua, tuñí zibá gam gurubor uzu zaibálla saiyó, tuáñttú sorasori za foitto de híkka. Tóile tuñí dore de asé de hotá yían hoi no faro, ar de asé de firgabazi óibo buli hotá yían hoi no faro. Hók hotá hoór mazé zodi se firgabazi ódde óile óggoi, dorai no faribá. Zodi se tonzimbazi gorédde óile hók hotár mazé goróggoi. Tuáñttú sabet táa foredde, tuáñttú sabet kodom táa foredde. Honnán? Añí zibá Kuranor ayat foijjí, la ikraha fid din. Ó tuáñra de asé de, dinor uzu de asé de, honó maincóre bola zuri gorí nuainno. La ikraha fid din, qad tabayyanar rushdu minal gayy, faman yakfur bit tagut. Hóde zodi se honó insán ókkolore honíkka de asé de endilla mottóra yadde domrai gorí, bola zuri, bilguwa anódde óile togut mani ekkeda hóraf. Tuáñra mani uggúa mosibotta gañt dóro, mosibotta ekkeda tuáñr de asé de mustokbol dóro, tuáñr ocánti dóro. Wa yu'min billahi. Hé, enottór mazé, e mosibotor ottór mazé. Wa yu'min billahi faqad istamsaka. Hóde hodún maincé ehén uggúa ottór mazé, hé mosibotor ottót, endilla uggúa tuáñralla de asé de gañt toiyar óiye, mosibot toiyar óiye, en ekkeda de tuáñralla de asé de torika toiyar óiye, tuáñrar janor luksán, tuáñrar de asé de malor luksán, tuáñrar háiyator luksán, tuáñrar izzotor luksán, tuáñrar de asé de hár ekkeda de asé de tuáñrar cómotar luksani ekkeda ottó toiyar óiye de ottór mazé, wa yu'min billahi faqad istamsaka. Hóde Allar rosule eén dóra dóre de, faqad istamsaka. Hóde eén mozbut gorí dóre de, bil urwatil wuska. Ebbe siri no zai fán gorí. Ebbere siri no za de endilla gorí óre, tará zibon zaile zaibo goi, toó de asé de tará wa yu'min billahi faqad istamsaka. Eén Allar rosule eén dóra dóijje de, hóde tará nizoré nize de asé de, jan dibálla toiyar asé, rosi eri dibálla toiyar nái. Hoóde héen dóra dóijje. فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Allaye dekér, Allaye zane yó. Te tuáñra yá, añí zibá Kuranor ayat foijjí, tóile ibár de asé de uldha. Zebá hoiyé, edin hók hotá hoi faijjé. Edin hók hotá inor mazé kamiyabi otún foóñsi faribá, zetúnor mazé Allaye ziyán sar, Allar Rosule hom maincé dóijje. Manúic honnine dóijje. Manúic inor fokké zodi tuáñra hók hotá hoi no faro dóile, híba zettór kudus sáb óibo goi, zettór de asé de allama óibo goi, zettór mufti sáb óibo goi, zettór Cékul Hadis sáb óibo goi, zettór jeneral cíkka óibo goi, tuáñra nakam, tuáñra hók hotá hoi faribá, yiánot aiyé de hók hotá hoi no faro. Honottór mazé losi yián dóijje só. فقد استمسك. Honottór mazé dóijje. Ruáingar hondilla bifot. Togut. Hondilla bifot ottót. Ruáinga beggún de asé de zane hótom ói zargói de héen ottót. فقد استمسك بالعروة الوثقى. Ar híine rosi hone iri diye né só tuáñra? Allar rosi iri diye né só, iri der né só, iri dibar hálotot asé né só. Toóu tuáñra aiyóre maincóre híkka tuwajjó gorí diya foittó zagar mazé oinno oinno hádis ókkol aní, Kuranor ayat ar hodún fori, rosi dóitto hoiyé de. بحبل الله جميعا uggúat hoódde tuáñra rosi dóro. Ayat ibár mazé aiyóre hoódde, Ayatul Kursir mazé aiyóre hoódde rosi dóijje. بالعروة الوثقى. Hóde ebbe nosíle fán gorí héen gorí mozbut gorí dóijje. لا انفصام لها. Honó bibbanto sára. والله سميع عليم. Allaye deikké, Allaye dekér, Allah zane yó. Te tuáñra beggúnor fura Ruáingaye hoi faror, fura duniyaye hoi faror. Edún ayat fori failla, edún wakiya hoi failla, edún tofsil gorí failla. Ze manúic íne ze rosi yían dóijje, e rosi yían ola buli aijja taráttu de asé de, hodún manúic zan zargói, hodún manúic de asé de ziyólot zargói, hodún manúic beizzoti ói zargói, hodún manúic cóhid ói zargói, cóhada ói zargói, toóu foijjonto ítara rosi yían hone iri diye né? Toóu honó muúmikká iri dibar honó alamot dehór né? Te tuáñra edún hotá hoói baade, híanor uzu hotá hoitó dhorór, hoóde onora hoóde aññí honó gam gurubor uzu, honó muhábbot gorí né yían tháriba bálla noó, hoóde aññí gam gurubor, o gurub, e gurub aññí de honó gurub no sini. Tóile tuáñrttu yían homi asé, tuáñr imanor mazé aijjó durbol asé. Tuñí ziín tuáñr de asé durbolota, tuáñr gollot sollot ziín Ruáingattú maf sóo, Ruáingaye maf dilé tuáñre e hotá yían lá buli Allaye maf no dibou. Allaye hoibó de ki, tuñí hotá edún hoi faijjó, ziyán Ruáingar uore bicí mosibot aiccé, hénottor mazé hodún maincé rosi dóijje de yíanor hotá Allah hoi no failla? Híyan kiyólla zanai di no failla? Allattú maf sóo, tuñí Allar hañsé touba goró, antóle tuáñr elóme tuáñre de asé de bála de asé de notija faito no dibou, ajor faito no dibou, kiyamotor maçor mazé át duiya ówa foribó. Zetturá manúic óibo goi, zedún elóm cíkiba cíko goi, aññí uggúa Kuranor sátto no, aññí kessú no zani, duniyar mazé añáttu aró ozana manúic ar nái yó, montor Allaye hók hotá hoitó hoiyé, hókkan zanai dir, ze óibo goi. Rosi yián dóijje de manúic ínor fokké aiyóre ham no goró dóile tuáñra nakam. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.